Guys, kali ini kita bakal main CDID lagi. Kita mulainya dari Burger Queen BSD ya. Dan kita ditemenin sama si Dapat. Namanya aku ngumpul di celana. Oi. Nah, udah mulai ay. Nah, ntar oke, udah mulai. Oi. Halo guys, tuh katanya halo guys. Kita bakal kemana? Kita bakal ke mana nih? Bakal kemana nih? Oke. Dia ini teman aku, kenapa jadi ninja kecil ay? Tuh, mobilnya Mitsubishi Triton Limited, turun dong. Kenapa di atas? Seperti biasa kita bakal kemana ya guys ya? Oh, kita ke waduh, ke planet. Kita ke ntar guys, bingung aku. Kemana ya? Jakarta ya, ke Jakarta GBK Bekasi aja. Bekasi aja. Aku salah ngomong guys. Tuh, langsung saja. Ya langsung saja. Nah, dia bersemangat banget. Wih, dia pakai Toyota Vios TRD Sportivo. Widih, aku Mercy ya. Oke, kita ke Bekasi. Kita bakal cek. Kita bakal cek. Bener ya. Belok ya, biar detail. Oke. Peleknya BBS ya. Iya katanya siap. Jadi denger aku. Salah. Oke, ini satu-satunya mobilku ya. Ini satu doang mobilku, cuma Mercy. Nanti kita kumpulin guys beli Suzuki XL7 Alfa Tuanton. Tapi gak tahu sih aku
berhenti dipencet ya gasnya. Oke, sini. Nah, nih guys, kita di dealer Bekasi, yeay. Dan gini guys, suara edit suara di HP mobile. Caranya mana ya? Pengubah suara. Waduh. Nah guys gitu. Sekarang pakai suara asli. Oke. Ya, udah ya. Nah sekarang kita bakal cek ada mobil baru kah? Nah tidak. Expander asli ini mahal banget. Oke, kita LJX and David GR Avanza GR. Wah, Odyssey lama-lama jadi makin lama semakin itu guys, semakin mahal. Previa juga, tapi Previa nggak semakin mahal ya, udah dihapus dari Toyota. Honda Fred, sini ada Terrano, daerah banyak. Suzuki, Honda, ini Mitsubishi Maven, Nissan X-Trail, Honda Jazz yang gak kelihatan ay. Nah, tuh deh. Mercedes-Benz C200 kompresor bisa, itu Subaru Forester. Staru itu Subaru ya. Avanza tuh. Ini dia Alphard non game passnya, tapi gak ada sunroof. Bagi pecinta Alphard bisa beli ini ya. Harganya murah. Nah aku ngumpulin yang ini nih, Fortuner VN Turbo ya. Tapi gak bakal aku cumiin guys, soalnya nanti takutnya gak cukup uangnya. Oke, ini Serena CBU. Oke, kalian guys, Ford Fiesta udah. Toyota Innova. Yang Pajero itu yang aku beli itu di sini ya, di Brawijaya. Nah, aku juga beli ras yang ada liverynya di sini. Harganya 168 juta. Honda Kitty kita beli gak ya? Enggak, aku gak suka guys. Mobilio, kalau mau mobilionya nah kita beli ini aja deh, Honda Jazz RS. Apakah bisa? Aduh, uangku guys. Tuh. Kocak malah Mercy lagi. Coba guys, kalau jelek kita jual. Suaranya ya jelek guys. Kita jual. Nah gitu. Bis. Oke, yuk lanjut. Oke, yuk lanjut ke Kopi Niko. Lanjut ke Kopi Niko. Aku sebenarnya punya teman yang temannya gamer, guys. Namanya si Xbis itu ada di ADP Gamer, guys. Jelas aku matanya lihat. Yang pas konvoy itu loh, konvoy upacara yang itu. Deh. Ntar guys, nanti kita keluar. Oke. Mantap ya. Belok BBS. Sini ada Nissan Livina XV, warnanya
abu. Oke, di sini ada Chevrolet Captiva ya. Ini Mazda Biante. Gitu ya. Previa tuh, Previa belakangnya kayak gini. Kayak Alphard, guys. Oke. Toyota Corolla. Oh iya, Corolla MT. Nissan March. Lucu banget sumpah. Daihatsu Sigra. Oke. Sigra yang manual, guys. Daihatsu Mitsubishi Lancer maksudnya. Kok Daihatsu sih? Toyota Agya. Oke. Honda Jazz. Oke. Sini ada Nissan Terra. Oke. Ada Ford, guys. Ada Ford apakah? Everest. Oh, aku tahu. Forester, guys. Bukan. Toyota Hiace, aku gak tahu sih itu yang tadi. Aku duduk Toyota Alphard V6. Itu Game Pass ya. Pajero Sport. Innova ada juga ya. Oh, aku tahu ini versi Venturer. Dari dulu udah ada ya. Nah, ini Brio. Oke, mana nih sih? Aku mau coba. Aduh. Oke, aku lama bet dah. Dah. Disebutnya Dapa ya. Dapa. Sensor. Fortuner siapa sih? DR, guys. Fortuner Drive. Ini lebih mahal, guys, daripada Mercy aku, tapi lebih kencang Mercy ya. Yoi, guys, itu Mercy gak non Game Pass ya. Lihat. Game Pass aku 0, guys. Oh. Game Pass sekarang lagi diskon, guys. Dulu kan 200 berapa? Ini sekarang jadi 259 pas retro. Oke, masih sama ya, skimage. Oke, di sini ada yang berubah, guys. Ini asal 500 juta jadi 750 juta ya. Di sini ada ini nih. Aku pengen, guys, 3 miliar buat beli mobil masa depan. Waduh, kok kotor ya? Kok kotor, guys, mobil? Lama banget sih dapat. Aku bilang Dava, cepetan, cepetan, Kita bilang, gua tinggal ya. Ya, katun. Bentar, guys. Oke, di sini udah ada. Guys, ntar aku keliling. Ntar, guys. Nah, udah. Oke, sampai sini dulu ya, guys ya. Si Dapanya ngebug. Oke, sampai sini dulu ya, guys ya. Bye bye. Oke.